लगदा नहीं। Kardom jirpo jirpi atum. Nanglitum ta amo neli nangpaklang a-WhatsApp status ason thot jongsi nanglitum ta kebonaiji pulote laso video ta kecheng pen kejutsi an nanglangdun iknon, neli nangthanponpo. Lapen jongsi nanglitum la neli a-channel along subscribe kelang pulote la subscribe kuri iknon, lapen like ta nangpi iknon. Neli arnivang ta mesen mesen a-WhatsApp status koson nong kaselam nangji ma neli laso YouTube channel along neli upload bom, lasi nanglitum la subscribe kuri ikvek non. Non abang ilitum la laso WhatsApp status koson nong kaselam nangji ma la, laso aphuthak ilitum non pangcheng ponlonang. Lasi nanglitum aphan suri suri kardom pajir iklo la Karbi Tech Support channel along. Lasi non ilitum abangke first time ilitum KineMaster app open nangpo. Open det pen la plus icon along click nangpo. Click det pen ilitum la ratio abang ilitum select kuri nangpo. Koloso a-ratio along tong nangli WhatsApp status kebonai ma, halaso ateng pensi la ratio abang ta select kuri nangpo. Mo het jong neli nanglitum aphan nangpaklangpon ateng pen neli laso ratio abang select po. Amo nanglitum aphan 9:16 ratio alongsi neli la WhatsApp status nangpaklang, lasi non abang ta neli la 9:16 ratio amat select po. Select det pen ke lapuson interface nangklang det pen lote ilitum la media along damsi ilitum photo la keita atong ilitum ladak la WhatsApp status kebonaiji ma, laso ateng pen ilitum ladak photo van-et nangpo, lasi media along dam nangpo. Lapen koloso photo tong ilitum kebonaiji ma ladak ilitum vanlap nangpo. Non amat aphan ke neli la dui tinta bak a-photo neli bonaisi nangpaklang chotpo. La ilitum la photo abang vandet lote la hini hini la a-photo angbong along la khali box do mati di. La along bersi ilitum transition ilitum dak add nangpo. Laso transition arum hinat scroll down kuri nangpo. Arum hinat scroll down kuri lote folding pu theklongpo. Jongsi theklongle pulote get more along damra la folding abang download damdenon. Lasi non la folding abang along itum click si la one abang ilitum select nangpo. Select det pen puthot la ekta transition along aro damsi ilitum la arum hinat scroll down kurisi next la transition two abang ilitum dak select nangpo. Select det pen ilitum laso photo aphan ilitum la video kaselam aphan ilitum la export kuri nangpo. Ladak la export dopo, la export along ilitum click nangpo. La export along click nangpo. Photo abang export kuri det lote ilitum puthot back vangthu nangpo. Puthot la pura back an ilitum vangthujui nangpo. Vangjui pen ilitum puthot ladak plus icon along click nangpo. Lapen first time nanglitum koloso a-ratio along tong kebonai ma, non second time ta laso ateng pen nanglitum ratio abang select nangpo. Neli non la aro 9:16 ratio abang select po. Select det pen non form ke media along dampo, lapen background color itum enpo. Ilitum la ake ka background color le enlonang, lapen la nanglitum la WhatsApp status ko-an apor tong kebiji ma, laso ateng pensi la background color aphan ta increase kuri nangpo. La ilitum la ake ka background color abang ilitum dak vandetlo pulote ilitum la puthot aphrang chevangthujui nangpo. Aphrang vangthujui pen ilitum la layer along damsi non het jong la export kekuri a-video ilitum ladak van nangpo. Vandet pen ke ilitum laphan pining kehang ateng pen ilitum laphan pabi ba kepathe ta choklo. Lapen non amat aphan ke ilitum laphan lapu-an rotate kuri chet nang. Rotate kuri det pen ke layer along damthulonang. Layer along damsi la handwriting along ilitum damnang. Damdet pen ilitum la shape along abang ilitum la square abang le ilitum dak select lonang. Select det pen arum itum lapu hinat la ilitum ek, dui, tini, sari number a-point along abang ilitum enlonang. Lapen ilitum la a-color abang akelok le ladak vannang. Lapen ilitum ladak la a-photo ateng pen ilitum laphan ta lapuson ilitum van nangpo. Vandet pen ke ilitum laphan ta ilitum la lapuson a-photo koson kedo ma ilitum lapusonsi ilitum tevar dun nangpo. Laso a-frame itum bonaisi la a-photo kothek ma la-an ilitum laphan adjust dun nangpo. Adjust det pen ke laphan ta ilitum la a-status ko-an ong ding ma laphan ta ilitum vandun sor nangpo. Lapen ilitum la laso a-frame aphan abang ta ilitum la lapusonsi ilitum tevar nangpo. First time ilitum la photo layer along click si laphan ilitum masapso pathe chetsi lapuson rotate kuri la ilitum ladak bikok lonang. Lapen non la second a-frame along abang ilitum laphan ta select si laso ateng pen ilitum ladak bidun nangpo, la a-photo along ilitum adjust dun nangpo. Adjust det pen ilitum laphan, lapuson pidet pen aphi ilitum la layer along damsi template ilitum dak bi nangpo. Laso a-video along keita template tong kius ma neli la description along bi-etpo. Lasi nanglitum hadak pen la description along pen dam nanglitum download damdenon. Layer along dam pen ilitum media along dam nangpo. Lapen download along masi chedopo. Halabang ilitum ladak van nangpo. Vandet pen ke ilitum laphan la kesi adung option along damsi ilitum full screen kuripo. Full screen kuridet pen arum hinat scroll down nangpo. Arum hinat scroll down lote la blending option along damsi ilitum la screen abang ilitum select nangpo. Select det pen ilitum laphan puthot layer along damthu nangpo. Lapen media along damsi ilitum la love a-template abang ilitum ladak bi nangpo. Bidet pen ilitum laphan lapu three dot along damsi ilitum send to back kuripo. Send to back kuridet pen ilitum laphan in animation along damsi ilitum laphan arum hinat scroll down kurisi ilitum la drop a-animation abang bisi laphan 0.5 second an ilitum bikokpo. Lapen laphan ta a-status konok ding ma ilitum vandun sorpo. Vandun sor pen non aru itum ladak neli la lighting template abang ladak en, lasi la layer along damthu nangpo, media along damsi puthot la download along damsi itum vanthu nangpo. Laso lighting effect abang itum vandet aphi lote ilitum laphan arum hinat scroll down nangpo. Arum hinat scroll down lote ladak color adjustment pu along damsi saturation pen ilitum contrast abang ilitum full borhai nangpo. Borhaidet pen ke ilitum aro scroll down kuri nangpo. Blending option along damsi ilitum laphan screen size abang ilitum select po. Screen abang select det pen ilitum aro angsong hinat damsi la kesi adung option along damsi full screen kuridetpo. Full screen det pen ke ilitum laphan aro layer along damthu nang. Layer along damdet pen la media along damthu lonang. Media along damsi ilitum laphan laso template abang ilitum ladak bikok lonang. Laphan ta ilitum rotate kuridetpo. Rotate kuridetsi la kesi adung option along damsi laphan full screen kurisi laphan ilitum arum hinat scroll down nangpo. Lapen blending option along damsi screen abang ilitum select po. Laso lyrics an itum arum le bithu kok lonang. Bidet pen la neli non la masap sonang paklang ikchetpo, kosonlo ma. ना लगदा नहीं दिल हथों Non ke lapu ilitum lahai akenangsot si apart an mokha ke la along tab si ilitum la kesi along dapsi trim to right of playhead along ilitum bersi laphan thanpong nangpo. Lapen aro itum puthot la layer along damsi ilitum la media along damsi la frame abang ilitum ladak non bithu nangpo. Laso frame aphan ta itum la kesi adung option along damsi full screen kurisi laphan arum hinat scroll down nangpo, la blending option along damsi ilitum screen abang ilitum select det lonang. Lapen laso a-effect aphan ta ilitum la a-status konok ding ma la an le itum vanthu det lonang. Non ilitum last process si klem nangke, lapen non ili abang la share button along damsi ilitum laphan export kuri nangpo. Non abang ilitum sob anta ilitum dak vanthu-etlo po, non abang ilitum dak export le kuri lonang. Jongsi video lang mesen pute like nangpi non, lapen channel along kim lang pute subscribe kuri non. Lasi non abang ilitum ladak export along bersi ilitum laphan save kuri det lonang. Kardom.